А теперь рассмотрим примеры, когда мы хотим сказать, что мы движемся откуда-то. Нам нужно обозначить исходную точку движения. Тогда мы используем так называемый исходный падеж. Как сказать «от меня»? Миннең. От тебя. Синнең. От него, от неё. Аннаң. От нас. Пістің. От вас. Сірердің. От них. Оларның. Как сказать «из дома»? Турадаң. С горы. Тағдаң. С дороги. Чолдаң. Из деревни. Аалдаң. Из юрты. Ибдең. Из семьи. Сӧбіредең. С земли. Чирдең. С языка. Тілдең. С луга. Пӧктең. Из молока. Сӱттең. Ото сна. Тӱстең. Из глаз. Кӧстең. С лошади. Аттаң. От света. Чарыхтаң. Из сказки. Нымахтаң. От богатыря. Алыптаң. Саяна, давай повторим ещё раз слова. Турадаң. Турадаң. Тағдаң. Тағдаң. Чолдаң. Чолдаң. Аалдаң. Аалдаң. Ибдең. Ибдең. Сӧбіредең. Сӧбіредең. Чирдең. Чирдең. Тілдең. Тілдең. Пӧктең. Пӧктең. Сӱттең. Сӱттең. Тӱстең. Тӱстең. Кӧстең. Кӧстең. Аттаң. Аттаң. Чарыхтаң. Чарыхтаң. Нымахтаң. Нымахтаң. Алыптаң. Алыптаң.